Hello, moi ase Mohamala, eta sabo Hornbill TV Roundup News. Nagaland te COVID-19 cases bishi uthi kena thaka homoi, sorkar para COVID bimar larai kuribole COVID vaccination toh paria tak eligible beneficiaries khan ke lobole encourage kuria dikhi pai ase. Etu opor school students khan ke COVID vaccine dibole special vaccination drive organize kurina nijor nijor laga schools te bi loi ase. Aji Hornbill TV para alag alag school Dimapur te jai kena school management khan logo opinion luishe. Aru details report sabo reporter Jivan Rai logote. School education pra 13th of January te ekta notification dikise official. To takhan koi ase special vaccination drive jabo lage sob private schools aru government schools khan tu Nagaland te. Aru itu tu hoile 15 to 18 years khan karne ase koise. To ami khan Hornbill TV khan aji olop survey kuribo karne various schools khan te jai ase. To Dimapur te itu Carmel Higher Secondary School, itu bi ekta renowned school ase. Takhan 1000 students plus ase takhan la school te. To ita takhan coaching classes khan bi chuli ase, class 8 and above khan bi ahi kena ase yate. Itu laga principal Father Johnson logote ami khan tai la opinion lobo lagibo. Itu vaccination drive, itu juntu special vaccination drive opor te tai itu ki opinion ase? Yes, Father, welcome to Hornbill TV. There are some parents, they are saying itu trial version laga vaccine ase. To itu tu hoile mandatory, compulsory to students khan ke namarile bhal neki koina enika complaint bi ula ase koise. Itu opor te apni ki koi? Hoi, ami khan tu itu compulsory tu nakoribo lage kisim te, bile parents ultimately who is responsible? Mane itu bacha khan laga responsibility to parents ase. Itu parents khan to koi ase, bacha to ghar te bohibo, bahar te na ulabo, eneka sob hole ki koribo pare? Ami khan te eku jabardasti kori kena kora to thik nai. Hole bi vaccine to bhal ase, ami khan to positive side te shikabo lage. Itu laga advantage itu bacha khan ke shikabo lage, but we should not make it very compulsory. Acha, itia presently apni la students khan jun ete coaching noile classes khan chuli ase, to ete kiman percentage khan to mari kena ase vaccine? Ami khan to vaccine laga percentage saile to bacha khan individually mari thake. Aru ami la school te ahi kena to ami khan nearly 200 plus bacha khan to marise out of 400 te. Aru say around 60 percentage may be vaccinated. I hope all the parents should come forward, and if there is no complications or complicated diseases with the children, so they can come forward and get their children vaccinated. That's my appeal to all the parents. So it will be safe for the children to move around and attend the classes regularly. At least one fear will go away from their mind that they are vaccinated now. They are not prone to any other and not prone to COVID. Students khan vaccine khan lua to bishi bhal ase, side effects bi nai, aro tan ba ini smoothly tan school te ahi kena classes lobole pare. To ini parents khan lo bi encourage kuribole mon ase. Ini utu vaccine lua to eku bimari khan nolabo, luile bhal hobo. Acha, ami khan kotba jaga manu khan koa huni ase, kunba schools khan tu ekdam mandatory vaccine lobo lage koi kena bi ase. To itu khan la opor te apni ki kobo? Utu to school laga nijo kiba hi ase, hoile mohan la school to ini parents khan la opinion aro tan if there are any medical issues, force khan kura nai. Ini students, they have come up on their own aro tan hi nijor vaccine lobo kurina aishe. Voluntarily? Hoi, voluntarily.